Nyob zoo yom, hnub no tsis muaj dab tsi tab sis mas kuv yuav los muaj ib txoj paj huam hais rau peb sawv daws tau mloog nyob rau hnub no na. Yog li ntawd tseem hais pas tsis zoo tsis raug raws li peb sawv daws lub siab nyiam los thov nej zam lub txim pub rau kuv thiab. Kuv lub npe yog Xyooj Xeem Vaj yom, yuav los hais txoj paj huam rau lub npe hais tias cia kuv mam zoo tom qab rau koj no na. Me leej muam, sim me neej no tu lub siab nrho rau koj lawm mog, vim kuv tsis yog tus neeg koj ntshaw, koj thiaj hais raws ywj koj lub siab. Koj thiaj hais tias kuv txom txom nyem, kuv thiaj li teb rau koj tias vim daim ntawv tiam los zoo li no, kuv thiaj tsis yog tus neeg muaj nyiaj. Tab sis qhia koj paub tias kuv lub siab ntsws twb zoo tau xws li luag tej thiab. Yog koj tsis nyiam, cas tsis hais zoo, thov hais kom zoo me ntsis rau kuv thiab nawb. Koj hais tawm plaws qhia kiag kuv tias tus neeg koj nyiam yog neeg muaj nyiaj, yog neeg txim txiaj ua nom ua tswv. Kuv tias koj twb xav zoo lawm los luag puas hlub koj mus txog hnub kawg? Tsam luag lam khaws koj ib me pliag thaum koj tseem tshiab xwb ne leej muam. Thaum ntawd ntshe koj yuav quaj, ntshe yuav hais tias txiv neej lub siab mas dub kawg nkaus, txiv neej lub siab mas dub tshaj plaws, thiaj li hais tawm ua zaj paj huam, thiaj li hais tuaj qhia peb paub tias tau tus muaj nyiaj mas yeej zoo kawg, es peb txhob ntshaw tus neeg txom nyem lawm no ib tsoom phooj ywg Hmoob sawv daws. Zaj paj huam hais muaj li no xwb.